tokira bwango tokira toraba chumbali babara tokwania tokira bwo toigwane haya mbia mono oyo no magani ojira topole agoro ku Patrick Osero Mojumbo Barabu. Mbia mono sana. Wewe vijana oye, vijana oye. Haya, tegerera bono mbatebi, tegerera mbatebi. Tiana bakwani abantu mwenzi mwacha matanga mecha mbia muri nkwaniga gaki nkwaniga. Muri no mogoko korore the 60 gaiga. Muri no mogoko korora Matiangi. Bone gentunko baburi neke. Gentunko baburi neke gaki. Abantu mbare siku hizi bagotebanga eng'ombe nere bakurakama mwaigura abantabu ngati gaturakama eng'ombe ye tumana gocha gucharuka eng'ombe ye njarenga oroka ekero Matiangi arenge ng'umbu gote moisonde banyerora igoto igwetinga Matiangi nera ogerire bigosoka igege ntoko basabaneke. Vijana munisikize, this is very serious. Tigamba tebi korigio borai bwense mburi korigio gwiga. This is a very serious matter. On Sunday gotu agenda na Matiangi Meru, tukagenda na Matiangi Meru omugutano orengo kwanza saa 6 embure gatua mpaka saa 12 tukateba na Matiangi mutia omugutano usarekire, lakini munya agatokania agateba neba saa 8 chiabo tuko mpaka Matiangi arorekane. Igo tutagetenga Matiangi tato sabachikura tigage isiko tuanjira manganayo. Can we lock Kisii and tell Matiangi to get out of Kisii agenda richiruga isiko tuanjira manganayo? Mbaringa bawo gatenga tumubwatisi agenda isiko aende koega aega baruya aega bataita aega bameru tomoseri kuruga tigagende isiko achikurigichikura anyugura abantu baminto ekina kinko basorora mbia mono sana ogoro ku Patrick Osero injo Mojumbo Barabu utangana ruga egero ngorire kinaiberu nsa ega mna inkaranste ega naiberwa.